Hayeng pangthokadoriba Bharat ki ningkha tambagi thauramgi mangoinana security force na laukalakpa Jackson thaurangi sarakumoina Thoubal Police Commando amadi taraga-taruk suba Sam Rifles ki kangbuna tongan ba mafamsingda chathakiba operation da PLA ki lanmi turret khutlai ga konna na far hedi Police tagi fangba paugi matungina-di ngarang ayok pung 9:30 taba matamda mari suba air gi maikai digi PLA Lieutenant Colonel Risikan tagi pauktak matungina luf asagi lanmi singna mafam kharada bom pokai hananaba thaurang chathare haibagi pau pirakpadagi Thoubal District Police Commando amadi taraga-taruk suba air gi kangbuna Yairipok Bazar gi akoiba mafam singda khudaki oina koisinduna operation chathabaga loinana Thoubal, IMPHAL East, IMPHAL West amadi Kakching District ki mafam singda chathakiba operation da PLA gi lanmi turret phagatpa ngamkhibaga loinana khulai kayasu phagatpa ngamle hai Faraba Singh adudi Andro Khuman Nungyumbidagi Jinga Kham Basanta Singh alias Khambaton Chahi Kunchaga Nipan Apokpa CH Ningthembi Singh Kakching Ningthau Lekai dagi Moirang Them Jites Chahi Kunganithoi Apokpa Moirang Them Sanjit Moirang Kanjengbang Maning Lekai dagi Hauzikna Awang Sekmai Konjenglei Mada Leiba Konjengbam Romeo Chahi Kunganipan Apokpa Konjengbam Raghu Singh Andro Labauzam Chinglekai dagi Fanjobam Rabi alias Luangamba Chahi Kungataruk Apokpa Kula Singh Kakching Wairi Salam Lekai digi Salam Mangijau Chahi Yangkai Gamanga Apokpa Salam Tombi Singh Luker Mayai Lekai digi Naoriya Manoj Chahi Kungahumdoi Apokpa Naoriya Nobin Singh amadi Kakching Wairi Savan Bamon Lekai digi Samurai Lapam Akas alias Muston Sharma Chahi Taraga Mapan Apokpa S Rajeshwar Sharmani Makoidagi magazine galoinana Beretta 9mm pistol ama kapayariba marukuntraga mga amadi hand grenade ani fangle hairi Pausi na makha taribadi lalawluf aduga mari lainaba chahi nauriba angang amasu fagatki Faraba Singh adu wahong paung chathabada makoi luf adugi Lieutenant Colonel Risikan tagi pautang matungina chahi asigi June 12 da Kakchingda non Manipuri ama hatkiba amadi July 9 da IMPHAL East ki Andro Hikapta non local ama hatkibada Chennai haiba khangba ngamlei fagalaba miyoi sing amadi potlam sing adu makha taba logi oiba thabak sing lokhanaba Yairipok Police Station da khusunakre hairi Leivak asana ningkha tamba chahi humudra manga surakpagi palan tawriba Azadi ga Amrit Mahotsav kamari lainana ngasi IMPHAL dagi MOIRANG amasung IMPHAL dagi mau phaoba chatkadaba bike rally sing Manipur gi Chief Minister CM Biren IMPHAL gi hapta kangjaibung dagi lamthakhre Manipur Police na senduna pangthokkiba bike rally lamthabagi thoromaduda Chief Minister CM Biren hai India na ningkha tamlakpa chahi humudra manga surakpagi palan tawriba Azadi ga Amrit Mahotsav asi yamna wahan thok leiba amane ningkha tambagi asengba mahaw adu leibak asigi miyamda fanganbaga loinana leibak asi chawkhat maikeida manglomda pukhananaba honabani Masida natana aikhoina leibak ki phiral bu ikai khumnaba loinana leibak nungsibagi wakalon hena faunanaba hotnabagi khongthang amasuni amaromda chawkhatlaba lamda masida aikhoi masel amaga hunnaba launaba isagi oiba apikwa wakalonda thabak tawbagi matamadu natrei pomnamak thadoktuna amato oina thabak tawminaduna chawkhatpa India chawkhatpa Manipur ama ohelesi haina Manipur ki Chief Minister na phongdokre haina pausana hairi Manipur State Women Development Corporation ki chairperson su oiribi Naoriya pakhanglak Kendra ki MLA S Kebi na India na ningkha tamba chahi humudra manga surakpaga mari lainana pangthokpa Azadi ka Amrit Mahotsav ki sarugumoina Kendra ki nupising ki oiba bike rally ma lamthakhre Jingtham Lekai Lampaktagi Ningthemcha Karong Hairanggoithong Kaisam Lekai Haino Khongleng Bifauraga ACS ki mafam sinba thungna chatkadaba rally lamthaba aduda wa ngangladuna MLA S Kebi na hai India na chahi humudra manga chupna ningkha tamlakba asida paksana harauba phongdokladuna pangthokliba Azadi ka Amrit Mahotsav ki thauramgi saruk yabo oina ngasigi rally asi pangthokpani ACS ki BJP Mahila Morcha na sinduna nupi khaktagi oina pangthokliba rally ama pangthoktuna ACS ki mafam sinba thungna chatuna India na ningkha tamba leivak ama oirakpa asida yaifa pokjel kaya ngasigi rally asina puri haiki haina pausuna hairi